Ardom nilibini seven along arnikang sama berta thambang sami bisumai disopi non berta thepi pen arjuitha. Langerdang LP school along Kisung Katora Ajok headmaster pen Kachuningri pon non bertang pen arjuitha. Nizang Karbiang long Cinthong student sikaparlo Langerdang LP school along Kisung alam the thanbang pen Klarda kalam nang pachinidun. Sonsi bang so Charlie Boma hemalong bench desk tami awe lapen usumara tuma phan kapa junjia langanta awe lapen bandariwar tami non puan talong nunde langputa hadak headmaster pen nang pachinidun. Sonsi textbook sitami kadurita do kokiti puta Klardak pen nang pachinidun. La sonsi prabjin pen lahaya Kisung nang rapon thaputa nang pachinidun lapen thanbang sitami bahini bake nang jipu nang pachinidun. News text report B News 7 lapen bertang ton pen lang ponitha. Ladakh ke non nangli tum ke thek polong aso school bang ke Langerdang English LP school pulo and la ke Langerdang arong along si pu Cinthong block arlo si puri lo border area lo ke arting na pen rupai chikoino arong lo ke na so school ke trên nàng đi school along của PPC cái độ cái là to la school along abang ke non nili hin pen kapaklang konji la bang ke hok lo kaduria son dopik te ma government school along pulo tang te la bang ke la si la non la nili school along that kalilo la Langerdang English LP school that kalilo kapre ka te bokteraya school atumanta Kisung bangke la hello aprang si bangke bench desk pene ne bangke osomar tumpan kaduredo kawe pen amara Kisung kalite do chit positame akeng haidu ruirai kalite kahin no la sonsi ongare lo la pen floor ta kahin no side lo school of floor pene neta sop akke vak side sangti kalite long le side lo non ke alek book side lo an ke lang facilities nang pichit la bangta koson lo drama bang ke pangni tan pipe ta done avene la ta thangta chini ne ne lang ave pina dim si lang pe do nang je phan bang ke facilities bang ke pipon lo we pit stala koson ane ala system along ke chok che pen join la so lang facilities bang ta school along aveder lo usumar tum ke Kisung lo ko lang ki ju nei non son arni ke so pine ne pulo tang te lang ki ju long le la haya Kisung do lo la pen toilet facilities la tum pi lo la so toilet facilities ta condition me pina nangli tum mala toilet facilities along ta mo nangli tum thekon long ji arjan pene ne katuli pona photo pene ne lahai dolo tahai lasi lahai along ke langdam lo pulotang te la bangke koson lo hala a system si ke chokche a joine la komano manang claim bang pu tumta claim pa memelo anke lahaya toilet pene ne bangke akam pipeda da toilet side pinak lo la pen arlosu pen pinso phanta mesena toilet donangji pu especially arlosu tumpan thema arlosu tumpan ke toilet facilities mesen se pulotang de la tume Kisung du la so bang lang tum lang pon pa memedad lo amasi toilet facilities ta vedelo la pen ahut ke mang ke kitab pen neta scarcity du ko mane jaha ka kitab long pon pe deti anke lahaya textbooks pene ne bangke koson osmar tum long pon pe tulotan ko tum kacharli ahin na Kisung do an lahaita koson lo kipi tong kapador de lo ne ko pilo ne la bangay chini do de lo sitame ili bangke koson lo kapre ka school pen siga chu hangdam nang na ma ka koson lo kachoram da ma system son mande kono ne li office ke dam lahai kita pan kiri dam ta long dam de iti point of pick mane kita long po jaha ka bang aveda lasona ya si lapen pine kitun ke dang adim lahai ta Kisung do jaha school ke
kema kitun kedang facilities kanta kipi bang jaga tumpan pilo ne jaga tumpan pipeda lo ne lason tadu masih angdeng Kisung oson ke dopik lanchon nal Than bang nang li nuwet ma mate bang consider as nang li ladang la so school long bang ke ahor lo student strength ke bang phoke ba bachi nang ke pleng lo dak la so school long pining bang ke sitame chu hala head sir ke do ho bang ke ne le tum bahini lo sitame non hala head sir bang retirement damet lo kesut ta kesu ala paralyzed retirement damet lo anke ladet pe na bang ke majok ta nang toy tela da ka bang ke at least 2 ke kom nai ke do nang ji bahini teacher ke do vek nang ji pot lo la vedat lo